Мама косэ выж миськыны, но мон уг яратӥськы. Мама шуэ: «Утялтӥськы татын», а мон уг утялтӥськы, бардак луэ но, анай утялтэ. Анай-атайёслы удмурт подкаст. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Тӥледын анай-атайёслы нырысетӥ удмурт подкаст «Ныло-пиё». Татын ми ум дышетэ тӥледыз, кызьы луыны ӟеч анай-атай, тӥ асьтэос сое умой тодӥськоды. Татын ми вераськом, марлы милемды дышето нылпиос но марлы ми соосты дышетӥськом. Тӥледын котьку сямен мон, Наташа Образцова. Но мон, Алёна Ионина. Туннэ милям куноосмы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналист Вероника Ваулина но Ижысь 255-тӥ нылпи садысь психолог Зоя Михайловна Кутявина. Туннэ милям ваньмы вылысь сизьым пиналъёсмы. Мынам куинь нылпие. Бадӟымез Степан, солы 13 арес, шоретӥез Федя, Федялы 6 арес, пичиез Ася, солы 4 арес тырмоз. Вероника, тӥляд? Мынам пиелэн нимыз Вячеслав, солы тырмоз 12 арес, но пичиез Варвара, солы 4 арес. Мынам кык нылъёсы, Вери но Ири, соослы 7 но 2. Тодады вайыто, подкастын потэ шаерысьтымы йӧскалык политика министерстволэн юрттэмезъя. Милемыз кылзыны луоз SoundCloud, Castbox, Apple Подкасты платформаосысь но ВКонтакте вотэсысь «Куара» огазеяськонлэн бамысьтыз. Куке поисковикын бичаны кутскиськод, кызьы дышетыны нылпиосты, нырысетӥзэ, мар тыныд ӵектэ интернет, со кызьы дышетыны нылпиосты луыны самостоятельной. Озьыен, та юанэн тужгес но ӵем анайёс вазисько интернетлэсь юрттэт курыса. Ӵапак со сярысь ми вераськомы туннэ, но самостоятельность — со туж бадӟым паськыт тема, кӧня ке выпусклы тырмымон, соин ми вераськом солэн одӥг люкетэз сярысь. Кызьы дышетыны нылпиосты чакланы асьсэды, асьсэлэсь дырзэс но асьсэ котырысь арбериосты. Ӟуч сямен мон шуысал, кызьы дышетыны нылпиосты самообслуживанилы. Кылсярысь, мон асме ке вераны, милям валтӥсь проблема, кудӥз борды мон котькуд нунал кокасько кымысме, даже нуналаз кӧня ке пол нылъёслэн комнатаязы пырыса, отын котьку син лэзёнтэм, пыд лёгонтэм бардак. Вот со бадӟымез нылэ мар кариз, со суредаськиз-а, кылиськиз-а, уроксэ лэсьтӥз-а, сиськиз-а, со султӥз но кошкиз. Ваньмыз кылиз интыяз. И собере со борды: «А, мон уг тодӥськы, кытын мынам сое, а, мама, мыным юртты». И мон кутскисько пирсэкъян. Тӥ мар понна шугъяськиськоды? Ну, мон но татчы ватсасал та югдурез, утялтӥськон, зэмзэ но, мынам но сыӵе югдур семьяям, нылпиосы, кудъёсыз, мынам пие туж яратэ легоен шудыны, со лего, валаськоды дыр, кинлэн вань легоосыз, кӧня ке коробка, и со легоосты со быдэс комнатаез вӧлдэ, а собере со отчы ветлыны уг лу, тон лёгиськиськод но, тынад пыд улад сюре со лего. Слава! Тыныд сыӵе приятно. Массаж, о. И мон мур шокчисько. Ну, кесяськыны ноку но уг тыршиськы, куд-ог дыръя, ну, потылэ, о, конечно, о, тазьы мур шокчисько, утялтӥсько но шуыса, о, гань-гань вераны кутскиськод, мед утялтоз шуыса. А собере со мыным шуэ: «Ну, мама, ну, мон али утялто но, мон ведь нош ик сое шудо, нош ик мон сое вӧлдо, малы сое утялтонэз?» И мон шуисько: «Ну, ярам, улӥськод ке комнатаяд, озьы тыныд кельше ке, ул». А мон отчы уг пыра. А мон отчы уг пыра. Вот милям, кылсярысь, солэн вань комнатаез аслаз, и со, мон солы шуисько: «Слава, та тынад комнатаед, тон татын ачид кузё, шудӥськод ке, ачид ик утялтӥськод, ачид ик тон татын выж миськиськод, ачид ик тон тузонъёстэ ӵушылӥськод, ачид ик тон шкафъёсад ваньзэ лэсьтӥськод, мон татчы уг но пыраськы». Ӵушылэ-а тузонзэ, то ачиз вератэк? А кӧня аресысен со уже сыӵе самостоятельный луиз? Ку со вообще сыӵе луиз, со нырысетӥ классын вал секытгес ай, та пумысен, куке нырысетӥ классын вал, али со ветлэ витетӥ классэ. Нырысетӥ классын вал милемлы секыт ай, куке со, шуом, бичаны но сумказэ отын, дӥськут но мар дӥсяны кулэ, ваньзэ валэктӥськод вал. Но мынам соку дыры трос вал, соин, шуом, ужаны, валэктыны. Малы ке шуоно, мон соку ӵапак декретын пуки, и солы вот дыр трос висъяй, лыдъяськи, кызьы сое дышетоно, и со озьы капчиен, калленэн, мон солы валэктӥ, и дышетсконаз но, кылсярысь, тани урокъёсаз но, мон вообще уг пукиськы ноку но, вал ини сыӵе учыр, нырысетӥ классын со одӥг пол монэ косӥз математикаен юрттӥськыны. И со басьтӥз 2. Мон юрттӥськи. И со бертӥз, 2 басьтӥз. И со: «Вот, мама, тонэн йырин мон басьтӥ 2. Мон ноку но тонэ уг ни косы мыным юрттыны». И со косэ, куд-ог дыръя атаезлы вазиське. Мон урокъёсаз вообще, мон дневникын подпись гинэ быгатӥсько пуктыны, учкыны. И мон солы шуисько: «Слава, татын улонэд, татын пусъёсыд, оценкаосыд, мон тон понна уг дышетскы, тон кулэ ачид валаны сое». Вот та пумысен вань кык точка зрения. Куд-огез тодосчиос шуо, нылпиосты дышетоно ваньмызлы пичи дырысен, тупен-тупен, систематически. И именно дышетоно, малы ке шуоно, нылпи ӧз ке адӟы, со уз тоды, со уз быгаты. А мукетыз, ну, шуом, Монтессорилэн системаез ик солы ик направленный, ведь, нош мукетъёсыз шуо, шуом, Петрановская ик шуэ, нылпилэн марез ке уг ке пӧрмы, ӧвӧл кужмысь кароно, ӧвӧл дышетоно, кельтэ сое в покое, куке со будӥз, куке со кисьмаз, со ачиз ваньзэ кутскоз лэсьтыны. Шуом, тани, например, со шуэ, ну, пичи нылпиос уг быгато тетрадьзэс чылкыт возьыны. Вот куке тырмиз 10-11 арес, соку нылпи ачиз быгатоз ини ваньзэ систематизировать и чылкыт возьыны. Кызьы тӥ малпаськоды, дышетоно пичиысен, яке возьмано, ку со ачиз будоз но кылдоз? Ачимес, родительёс, витиськом ни, ку ваньзэ лэсьтоз пинал. Уг ке пӧрмы, и давай ӝоггес лэсьтыны косом. Давай, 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 ма уд лэсьтӥськы, ма кашады уд сиськы, ма тусьты-пуньыды уд миськиськы, ма бервылды уд калтӥськы, и мамез-папаез, анаез-бубыез куарето ни. Вылгес озьы кароно. Вообще кутсконо где-то 1,5 года, шуо, бен и. Пинал пыд вылаз султэ, и со дырысен ик кутсконо ни пинал возьматыны, семьяед сыӵе мед луоз, сыӵе ик. Ваньзэ мамез-папаез каре, ваньзэ ачиз лэсьто, бервылзэс калто. Пиналлы возьматоно, кызьы озьы карыны. Если тӥляд семьяды сыӵе порядок лэсьтыны, лэсьтӥськоды ке, пинал но озьы кариськоз. Соин ик пиналлы мар кароно? Возьматоно, вераськоно соин. Да, татын тань машинаедлэн интыез, татын гаражез луоз. Бен и, татын мишкае, татын кӧла, татын куклаед изе. Ваньмызлэн интыез. И пиналэн шудоно, вераськоно, возьматоно. Вань сыӵе пиналъёс, со шуо творческий адямиос. Творческий адямиосты пыртӥськод ке со мар рамкаосы, соослэн улонзы мукет луэ. А творческий человек со беспорядок солэн. Аслаз творческий беспорядок, кытын шедьто ваньзэ. Соосын секыт, зэм, соосын секыт, соос вот озьы малпало, соос космосэ ветлӥзы, вселенное ветлӥзы, отчы пыразы, учкизы. Какой порядок соослэн ӧвӧл, соослэн порядокзы татын йыразы. Но ачимес зэк адямиос, бадӟым адямиос, порядок карыны турттӥськом ке, ваньзэ нарушать кариськом. Соин ик учконо, кыӵе пиналды дунне вылэ лыктэмын. Если пинал лякыт ке мынэ порядок карыны, юрттоно солы. Если творческий солэн, солы тоже юрттоно, но солэн требованиез мукет луоз, мукет сяменгес учконо. Кыӵе вот куронъёс? Давай учком, вообще, шарысен кутсконо, верасько, где-то 1,5 года. Бен ведь, самое интересное, пинал ваньзэ кылэ. Ваньзэ кылэ, ваньзэ тодэ. Кулэзэ но, кулэтэмзэ но. Ваньзэ тодэ. Но со ас понназ лэсьтэ. Солы кулэ со дыре лэсьтыны или кулэ ӧвӧл. Ачимес ведь тоже ваньзэ ум лэсьтӥське, вань косэмъя, бен ведь. Настроениемы вань ке, сиськом, ӧвӧл ке, ум лэсьтӥське. Пиналлэн ведь тоже сыӵе, соос жаде но, висе но, мылкыдыз но урод луэ ке, лэсьтэмез, конечно, уз поты. А мар анай-атайёслы кароно иське? Чидано-а? Чидано. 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 Мон сразу верасько. Вот воспитание отдельно семьялэсь ӧвӧл. Кыӵе семьяын тӥляд порядок вань, пинал но сыӵегес луэ. Пӧртэмгес уг лу. Собере тань Наташа сразу верамез, бен, милям порядокмы, бен, семьямы вань. Мар милям же пиналъёсмы сыӵеесь. Тӥ марым, шуом, сразу времязэ упустить кариды. Вот если вспомнить кариды ке, бен, пичи пиналъёс ваньзэ ярато ужаны. Ваньзэ ярато. Соослэн моментсы сыӵе. Соос тряпка но кутозы, посуда но миськыны пырозы, мисьтаськыны но пырозы, молоток но кутозы. А сэре ми шуиськом: ой, мар, ну. Что, тонэ ӝоггес дӥсяло, айда дыбыр садике, ум ни вуиське, дыртӥськом. И ачиз пиналлэсь но озьы кияз йыгаса кадь: эн, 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 И собере пинал кулэ ке ӧвӧл дак, ладно, ӧвӧл дак ӧвӧл, шуо ни пинал. Дыр, вот, солы дыр. Вот и Вероника шонер вераз, мон пе пиналме кутӥ, потому что мынам дыры вал со. Вал мынам дыры валэктыны, дышетыны, а со дорозь мынам дыры чик ӧй вал, шуом, тани, со, мон даже али тани йырам лыктӥз сыӵе учыр, куке пинал ачиз шуэ вал: «Вай, мон мисько, утялто», вот сыӵе моментъёс вал, куке мон шуи: «Ой», или дӥсясько, сиськыны, ачиз вот сыӵе Славаеным сыӵе вал. И мон шуи: «Ой, дыртӥськом, вай мон тонэ ачим сюдо». И собере туж кема мон сое дышетӥ сиськыны, чтоб со ачиз мед сиськоз. То есть нылпилы кылдытоно условиос, чтобы со мед быгатоз, Наталья, ачиз лэсьтыны. Соос ваньзэ быгато лэсьтыны, потом уг дыртыто соосты. Со ваньзэс ас понназы тэк лэсьто, дыртытэк. Соос кызьы мыно, каллен ведь мыно. Ачиз ма кариськом, дыбыр, дыбыр, дыбыр. И собере ваньмыз нёжик пӧрме аслам мукетсэ. Значит, куке нылпилы, тон, куке нылпи ужа каллен, а тыныд кулэ шаплы, аслыд малпано, что тон али ӝегатскыса, тон со тынад временная инвестиция в будущее. Тон али дырдэ быдтыса инвестируешь сое в то, что азьланяз нылпиед ужалоз, а тон уд. Мон карисько тазьы. Нош табере ойдолэ кылзом, мар ужаны ярато но мар уг ярато милям покчи юрттӥсьёсмы. Мон ачим сумкаме бичасько, дорысь ужме лэсьтӥсько. Мама косэ выж миськыны, но мон уг яратӥськы. Мама шуэ: «Утялтӥськы татын», а мон уг утялтӥськы, бардак луэ но, анай утялтэ. Мон яратӥсько вулы, няньлы ветлыны, валесме утялтыны, но мон уг яратӥськы шудонъёсме бичаны, пылесосить карыны, ӝӧкме утялтыны. Султэм берам мон валесме утялтӥсько, но куддыр вунэтӥсько. Собере ку мама сиён пӧзьтэ, иногда картошка но паласько, сугон, посуда миськылӥсько. Ну, мон вообще уг яратӥськы посуда миськыны. Утялтӥськисько, кыед сузясько, посуда миськисько, мыным ваньмыз кельше, дорысь уж лэсьтыны гинэ уг кельшы. Мон иногда посудаос миськисько, сэре мусор куштӥсько, потому что мамалы секыт ветлыны, а пока мон мусор куштӥсько, мама сиён пӧзьтэ, думает, мар пӧзьтыны сиён. А иногда мыным уг кельшы, ку мама косэ монэ лыдӟиськыны. Мон прямо ненавижу лыдӟиськыны. Ну, мар мыным кулэ лыдӟиськыны, если мон и так быгатӥсько лыдӟиськыны ини. Ну и валтӥсь юанмы, дыр. Кыӵе вань методикаос, кызьы нылпиосты, вот одӥгзэ ми верам ини, о ведь, сётоно соослы карыны асьсэлы ужаны. Ну вот кыкетӥез шудыса. Шудыса, мон даже шуысал, в первую очередь шудыса. Вань пичи пиналъёс ярато шудыны. Ваньзэ шудыса гинэ можно юрттыны, озьы карыны, тазьы карыны. А второе, обязательно время, кызьы шуод, пинал, свобода, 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 кызьы мед соослы мед ачизы лэсьтозы, кызьы кулэ. Мынам эшшо тани мар сярысь вераськеме потэ на вал. Малпасько, туж трос анайёсты та юан сюлмаськытэ. Мар тӥ малпаськоды нылпиослы юрттӥськемзы, ужамзы понна уксё тырон пумысен? Ну, озьы но можно карыны, тазьы но, но ӵем сое ӧвӧл кароно. Поощрять можно тани, ну, раз кварталэ, ну, раз толэзе, ну, сыӵе пичи гинэ. А одӥг ласянь тани соос ведь люкало коньдон. Уг тодӥськы, тани соос тон же тыриськод, и собере басьтозы, уг тодӥськы, асьсэлэсь малпанзэс быдэстозы, тон же, озьы ке но соослы, ну, телефон басьтоно солы, о, татын. Ну, может быть, сое карыны кызьы ай, не, вот не дун кадь ни, тон ужад, то есть, кызьы ай шуод, чтоб со не манипуляция мед луоз, а тон солы уксё сётӥськод мар ке понна, шуом, мукет арбериос понна, а не от того, что, не со понна, что со выжзэ ӵужиз. Потому что вот мынам вань тодмо нылаше, кудӥз номыр уг кары, пока солы уксё уз тыра. И соослэн вань прайс. Кӧня солы уксё тыро каждый нунал: вить понна, ньыль понна, чашказэ миськем понна. Вот, и мамаез уг ни вала, мар карыны, солэн табере со югдурысь потэмез уг луы ни. И нылызлэн, потому что пока солы уксё уз тыра, солэн со чиньызэ но уг вырӟыты. Малы ке шуоно, а кӧня бен пиналэзлы арес? Кыкетӥ класс, всего лишь. Мон со вообще мон понна ужас. Кыкетӥ классысен кутскиз вал дыр. Пимы шуэ: «А давайте тӥ мыным одӥг арня умой оценкаос вайылы ке, тӥ мыным сётъялоды 100 манет». Ну, милемыз со сумма кельшиз, картаным. Трос вроде бы ӧвӧл, а нылпилы стимул сётӥськом. То есть, если ньыльёс но витьёс гинэ ке арня ӵоже, ми солы 100 манет сётӥськом. Хотя бы одӥг куинез ке луиз ке, со уксёзэ уг адӟы ни. Но ми вераським, что со уксёез соос быдтэ KFC-осты ветлыса, ещё мар ке но, жвачка, чупа-чупс октыса, ми люкаськом машиналы. Со шонер-а озьыен, куке, например, шуыны нылпилы: тани тонад витьёс луизы ке, мон тыныд телефон басьто? Ӧвӧл, ӧвӧл, потому что не всякий пинал может дышетскыны витьлы. Верасько, вань пиналъёс дышетскизы ке витьлы гинэ, туж секыт. Вот представьте, ну, ньыльлы, витьлы, шуом. Сейчас мон сразу верало. Мынам та вопрос, что прямо немножко тыкли. Пиналъёс, ещё сразу верасько, разный вань. Кин математик, физик, кин гуманитарий. Если гуманитариез мыно ӝоге, шуо, физико-математический, бен, со ӝутске отчы. Аслам ведь йыр мукет сямен малпа. Гуманитарийлы мукет сямен йырыз малпа. Физико-математик со совершенно мукет сямен малпа. А ваньзэ витьлы карыны косо ке, со, извините, висказ луэ, висказ луэ. Ӧвӧл сыӵе кароно. Если адями гуманитарий ӟеч пӧрме ке, солэн физико-математика секытгес мыноз, трилы но мыноз, двалы но мыноз, мед лучше со гуманитарий, но со ӟеч дышетскоз, валаса, яратыса, а физико-математический ке, так мед отын пӧрмоз со. Главное, пинал дышетске ачиз. Ачиз тырше, ветлэ отчы, юалляське, лыдӟиське. Тӥ ведь адӟиськоды, кызьы со туртске, озьы ведь? Вот со понна ик можно поощрять карыны. Тани ми вераським пичи нылпиос сярысь, что кызьы соосты дышетоно, ведь соослы кылдытоно среда, соосты возьмано, соослы сётоно луонлык. А бадӟымгес нылпиосын кызьы дышетыны соосты самообслуживанилы? Кыӵе отын? Вуттэ, шуом, со вакытэ, О, вот, ну вот мынам уже тани тямыс луоз ини, всё. Валамон, кудӥзлы кык арес, мон висъяло на со, то есть тани та тодон-валанме мон быгато на уже кутыны ведь, уг дыртыты сое, шуом, аслыз ужан луонлык сёто. Но таизлы-то ини тямыс, мар кароно бадӟымгес нылпиосты асьсэды чакланы дышетон понна? Но вань ук сыӵе, ӟуч кылын, астэ, нылпидэ эн визьнода, астэ визьнода шуыса. Вот, не воспитывай. То есть мыным чылкытгес улоно аслым. И вот та ласянь, шуом, соос же анай-атайёс кадь луо. Тани, кылсярысь, мон дӥськутъёсме кельтӥ ке, мынам нылы озьы ик кельтоз. Малы ке шуоно, анаез кадь ик ук, шуом, тани, кызьы мынам кузпалы носкиоссэ сэрпалля ке, мынам пие но озьы ик сэрпалтоз носкиоссэ и сэрпалля. Мон шуисько, ну вот, пиед тон кадь ик куя шуыса. И татын, может быть, озьы ик уг тодӥськы, возьматыны, то есть тани тон утялтӥськод шуыса, тани учкы, мон кызьы ке уг тодӥськы. Со, или со трос-а ни тямыс арес, ну, уз ни вала со-а, кызьы? Тямыс аресъем адями вала ни, кызьы лэсьтоно шонер. Озьы ведь. Кӧня пол верады, со ваньзэ тодэ. Юады ке, ваньзэ ачиз маськоз, кытчы мар кароно. Конечно. Но лэсьтэмзы уг поты, а мар со каре со дыре? Со мар ке мукетсэ шудэ, учке, уг тодӥськы. Соин ик верасько но, должен дыр луыны калтӥськыны. А, нимысьтыз дыр висъяно. То есть лэсьтоно расписание. Расписание, распорядок. Порядок, расписание. Тани кызьы пиелы мон шуисько, кӧснунал. Кӧснуналэ тон лэзиськод, ну, выж комнатад миськиськод и тузон ӵушылӥськод. И обязательно таӵе тёнонэ, тусьты-пуньы миськыны солэн должен луыны обязанностез. Но учконо каждый арес. Ньыль аресъем адями пинал, бен, уз быгаты лэсьтыны, кудзэ быгатоз тямыс аресъем пинал. Соин ик учконо, то есть тямыс аресъем обязанностьёсты чаклано аресъя. Аресъя обязательно. И со закрепить кароно, тусьты-пуньы. А то солэн уз ке пӧрмы, солэн, наоборот, луоз негатив. Ну, то есть ньыль аресъем нылпиос ке быгатэ миськыны, солэн уз поты. Но вот арнянуналэ гинэ ке со милемлы ӧжыт, милемлы кулэ распорядок каждый нуналлы лэсьтыны. То есть средае со мар ке но одӥгзэ лэсьтэ, соку тазэ. Вот, например, даже дӥсьсэ, бен, ведь пиналъёслэн туж ӝыны, туж лачак дӥсез пиналлэн. Лачак везде пазьга, солы секыт люканы ведь, озьы ведь. Соин ик пиналлэн дӥсез мед чылкыт луоз, но лачак медаз лу. Игрушка выллем ик. Кӧпырськод ке, детский мирын кадь просто. Ку со пинал люкалёз, конечно, со пазьгаз, но люканы ку. И соин шуисько, ичигес мед луоз, но интыяз мед луоз. И каждый раз верасько но, калтӥд-а, давай мыным ӵош калтом. Азьло ӵош калтом. Юрттӥськом. И вот озьы каждый нунал, каждый нунал. И Юано, косоно, верано. Кесяськытэк. Чидано. Если ачиз тӥ виноват ук, бен ик, вовремя ӧд каре, упустить каре, ма табере пинал виноват. Конечно, пинал лэсьтэмез уг поты, мамез но, бубиез но лэсьтэ, потому что ма солэн турскемез потоз. Мон малпасько, нылпилы сётыны кулэ сыӵе ужез, кудӥзэ со шумпотыса лэсьтоз. Милям 6 арескын пиналъёсмылы лэземын ветлыны магазинэ. Соос басьто нянь, булка но йӧл. Во-первых, со тэре ваньмыз 100 манетэ, со трос ӧвӧл. Даже если сое магазинэ ӧжытак пӧязы ке, со милям бюджетмылы шӧдскы, мон шуом, изъян уз вае. Но нылпи соку ассэ шӧдыны кутске, шуо, со бадӟым, солы 6 арес, со мынӥз, басьтӥз нянь, булка. Ми озьы Федямес лэзим 6 аресэз тырмем бере, и со шуэ, папаез сьӧраз потӥз чакланы, кыштыр-кыштыр гинэ. И со шуэ: «А мон папаме магазинысь случайно адӟи». Мон шуисько, туж умой. То есть пуксёно и кароно милемлы али, кызьы ай, распределение семейных обязанностей. Кин мар ужа и кин мар быгатэ ужан. То есть, мар лэсьтэмез потоз аслаз. А, ещё мар лэсьтэмез потоз. Ага. То есть ӵектоно, мар со быгатэ. Ой, мар со кельшоз, выж ӵужны яке отын тусьты-пуньы миськыны ведь. Хотя соин одӥгзэ но уз поты но, кудзэ ке но быръёно луоз. Выбор без выбора, шуо. Точно, выбор без выбора. И шуоно, бадӟымез но мед обязанностез луоз, и пичиезлы но мед обязанностез луоз. Иначе соос куспазы: как это, соизлы, со номыр но уг кары, а таиз уг кары. Всегда поощрять кариськом. Тон молодец, тон ӟеч лэсьтӥськод, кыӵе тон ӟеч пӧрме. То есть самооценкаез поднимать каром. Вот ӵапак вераме потэ вал та ласянь но, тани пиме миськыны косӥ ваннаез. И со сыӵе, ну, ӟеч миськиз сое рос-прос. Мон шуисько: «Слава, тон кадь ваннаез нокин но уг миськы. Тон сыӵе сое чылкыт миськид, ну, учкы ай, со чиля. Мынам озьы уг пӧрмы. Табере тон котьку но я миськод». Сэре, и со сыӵе шумпотӥз ни, мон шуисько: «Вот ванна кыжмемын». «Ой, мама, мон мисько я», шуэ со. «Мон же чылкыт миськисько?» «Конечно, шуисько, тон кадь нокин чылкыт уг миськы». И вообще сыӵе мыным со озьы как бы вераськод ке нылпилы, со бурдъяське. Вероника калленгес туж кылъёсын, потому что пинал одӥг дыре может малпаны, а монэ пӧяло шуыса. А, озьы. Потому что учкоз, а со мукет адямиен ӟечгес пӧрме, а монэ мамае. А тон табере ӧй ни миськы сыӵе чылкыт. Ну, не, со как бы реально чылкыт миськиз. Вот. Соин мон солы пайми вал, озьы верай. Пинал миськиз ке, со дорын ӧвӧл тупатоно. Кошкиз ке, вот, урод тусьты-пуньызэ миськиз ке, миськиз, миськиз, ладно. Но кошкиз ке, тупатоно. Ну, и мон озьы тупатӥсько сэре. Медам адӟы, то есть со азьын ӧвӧл тупатоно. Мынам уже ӧз яра, мама сое лэсьтоно. Вот. Озьы шуоз бен. А вот ещё тани та пумысен мынам юанэ вал. Куке тон адӟиськод, что нылпи, тани со мар ке борды кутскиз, маре со уг на тоды, шуом, умой, о ведь. Со мар ке борды кутскиз, и тон валаськод, тани али со янгыш лэсьтӥз, и со янгышсэ берло тупатыны уз луы ни шуыса. И вот ку солы лучше валэктыны, вот али, вот куке янгыш али кылдэ, о ведь, чтобы сое ӵоштӥ тупатӥды но ӟеч результатэ мед вуоды. Яке берло, куке со ачиз ваньзэ лэсьтӥз, адӟиз, что янгыш, и солэн со опытэз кылдӥз. Наташа, кыкнэз шонер. Пиналъёс, ещё сразу верасько, пиналъёс разноесь, учкиськод. Озьы но можно карыны, со учкоз, да, лэсьтӥз, янгыш лэсьтӥз, истерика кариз, но соку можно вераськыны. Кыӵе шонер, кесяськытэк, ачиз спокойно, айда разобраться кариськом, малы озьы пӧрмиз. Истерить карытэк, потом мамаез, бубиез ачиз истерить карыны кутско. Капчиен, вот. Капчиен вераськиськод, и пинал учкоз ни, со мар каре, анализировать собере кароз. Со поэтапно следующий раз уже малпаськоз. Озьы ведь? То есть пиналлы озьы сётоно, мед янгыш кароз шуыса, потому что То есть ӧвӧл тупатоно сразу. Янгышаса пинал дышетске ачиз собере анализировать карыны. Тӥ ведь дораз ноку но уд луы. Ну, мон просто кышкасько, что раз соин ӧз пӧрмы, кызьы ай настойчивостез ӧвӧл, и со куштӥськоз. Поощрять кароно в конце. Тон ведь молодец, тон пӧрмид ведь, пӧрмид. А если вот соин ӧз пӧрмы, да, и мон кышкасько, что со куштӥськоз. А собере, а тазьы малпаськом, а та мукет сямен малпаськом, как раз тупатод каждый раз, со янгыш карыны может, а собере тӥ тэк кызьы улоз. Ладно. Вот, соин шуисько, озьы но кароно, тазьы но кароно, пинал мед учкоз, озьы шуисько, на ошибках учатся. Только с путём опыта гинэ аслам пӧрме, мар лэсьтэммы потэ. Может, и таӵе предложение со мыным туж кельшиз. Котьку юрттэ нылпидылы соку, куке со тӥлесьтыд юрттэт куре, но ноку эн юрттэ, пока со юрттэт уг куры. Вообще, мыным туж кельшиз, ведь ми со сярысь частично вераським ини, ведь ми асьмелэн дэмланъёсынымы, юрттэмъёсынымы соослэсь инициативазэс дугдытӥськом. Бадӟым адямиос туж ярато пырны. Пинал маке лэсьтӥське: «Ой, неправильно лэсьтӥськод, ма нёльысь кароно, эн озьы кары, нёльысь кароно». Пиналъёслэн номыр но каремзы уг поты, зэм верало. Да, бадӟым адямиослэн озьы уг поты ведь. Мынам мамае шуэ ке, чакла, кӧня тон перепече понӥд куке. Ух, мон кутскисько тӥни. Эге, пельнянь пӧзьтыны ке дышето, да? И ведь на самом деле ми нылпиосынымы абсолютно озьы, куке соос уг куро, ну, марлы. Кылзӥсьёсмы дэмлазы милемлы подкастамы вераськыны удмурт калыклэн нылпиосын герӟаськем сям-йылолъёсыз сярысь но. Милемлы та дэмлан туж кельшиз, соин ӵектӥсько али кылзыны Галина Аркадьевна Никитиналэсь «Народная педагогика удмуртов» книгаысьтыз пичиак люкетсэ. Удмурт калык педагогика туж мур герӟаськемын уже. Нылпилэн вордӥськемез сярысь веракузы ик удмуртъёс шуо вылэм: гыри шедьтӥм яке черсӥ шедьтӥм. Вашкалаосмы нылпиосты ужаны дышетӥллям, соослэсь арлыдзэс но быгатонлыкъёссэс лыдэ басьтыса. Гуртын котькуд нылпилы зэмос уж шедьто вылэм. Уго калык верамъя, пичи уж но ужтэмлэсь уж. Покчиос юрттӥсько вылэм нырысь корка пушкысь ужъёсты быдэсъяны. Будэмзыя юрт котырысь но бакчаысь ужъёс борды кутскиллям. Быдэ вуэмзыя арлыдо калык пӧлы бусые, луд вылэ нюлэскы потэллям. Нылпиослэн будэмзыя соослэн ужзы шуггес луэ, озьы быгатонлыкъёссы азинско. Калык педагогика тае но чаклам. Озьы пичи нылъёс нырысь мунёоссылы дӥськут вуро, сое пужъято вылэм. Будэмзыя асьсэлы но семьязылы вуриськыны кутско. Озьы ик куиськон ужын но нырысь куыны дышетско огшоры буямтэ басма. Солэсь ӵушконъёс, кутэтъёс, бинялтонъёс вуро, нош дышемзыя пужыё-буёло куисько. Удмуртъёслэн учкемзыя, ужез яратон анай-атай бордысь потэ. Вашкалаос лыдъяло вылэм: нокыӵе веран пайдаё уз луы, нылпиос семьязы ужез гажанэз ӧз ке адӟе. Тусьты-пуньы миськон сярысь вераськыкумы, мынам тодам лыктӥз. Вот нылпиослэн самостоятельностьсы но туала потэм гаджетъёс, хозяйственный гаджетъёс. Шуом, куке мынам вань тусьты-пуньы миськон машинае, мынам вань робот-пылесосэ, мынам вань мисьтаськон машинае. Соос, конечно, мыным юртто, но мон малпасько, мон нылме тусьты-пуньы миськыны ӧй дышеты. То есть, кызьы милям вал азьло, что тон сиськид, со веранэз ик ӧй вал ведь, тон ныл бере, тон ещё ваньзы бӧрсьы миськиськод вал, ӵушылӥськод, пол ке интыяськод. Али соин со тодаз на ӧвӧл. А вот мон пичи дыръя шуисько, кызьы ай. Наташа, вот истинно верасько, кыӵе семьяын мар кыӵе порядок. Если тӥляд принято машинаен миськыны, малы сое тупатод на? Ну вот, со кошкоз общежитие, допустим, со будоз. Со кошкоз общежитие. И ведь солэн луозы, со шуге-леке сюроз, потому что со ӧвӧл дышемын бервылзэ миськыны. Наташа, тон уд валаськы. Мон сейчас ещё верасько, Наташа. Пинал ваньзэ тодэ, кызьы улыны дунне вылын. А, ну да. Соос ваньзэ тодо, каждый пиналысь вань правила вежливого поведения, ваньзэ шонер вералозы, одӥг без запинки вералозы. Но ӵем уг лэсьто, потому что кулэез ӧвӧл. Ну вот. Кулэ ӧвӧл. И тон бӧрдӥськод, бен, зэв будӥз ке, номыр но уз кар шуыса. Кароз. Потому что луиз ке общежитиын, адӟоз, кыӵе мукет пиналъёс лэсьто, эшъёсыз кызьы лэсьто. Озьы ик со кароз. Тусьты-пуньызэ уз кельты, потому что подругаез солэн калтоз посудазэ. Со но калтоз. Сиён но дышетскоз лэсьтыны. Да, конечно. Возьыт потоз солы. Та ласянь, мон шуысал, пинь сузян ласянь но. Тани мынам пие пиньёссэ уг сузя. Со сузя, со куке ветлӥм ке эмчи доры, шуэ, ну, кулэ сузяны пиньёсты, валэктӥз ни со. Табере со кӧня ке нунал сузя ни, куштӥське. Мон солы басьтӥ ни, первый классын, а мар-а, электрический сыӵе вань ук щёткаос, соин тунсыко потӥз солэн. Сузялляз со кӧня ке, куштӥз сое. Али со уг сузя. Мон шуисько, малы тон, ну, тышкаськисько вал мон сое, ну, чебер ӧвӧл ук со вроде, пиньёсты ваньзы миськом, ми миськиськом, ваньзы. Мынам нылы но али миське пиньзэ, отын адӟе, что ми сузяськом, и со мыныса пиньзэ быгатоз сузяны. И сэре мон малпаськи, а чупаськыны кутскиз ке нылъёсын, сузялоз. Анай лайфхак. Чапак дыр вуиз «Анай лайфхак» рубрикалы. Мар гожто милемлы анайёс, кызьы соос быгато шудыны, кызьы югдурысь пото. Милям бардак со улэп но адскисьтэм марке. Шудонъёс, дӥсьёс костасько ке, со одно ик сое басьтэ, октэ, мусоркае куштэ. Октымтэ шуыса адӟиськом ке, ми шуиськом: уин бардак лыктоз дыр. Нылмы соку ик октэ. Одӥг пол куноос бере шудон октыны кадьмы ӧз тырмы ни, мынам но нылылэн но, со комнатае мынӥз но бардакен кенешиз. Бардак, пожалуйста, шудонъёсме эн лушка, эн кушты, мон ӵуказе соосты обязательно окто. Изьыны выдэммы бере но эшшо огпол юаз на мынэсьтым: зэмзэ-а меда сое бардак кылӥз? Туж умой амал ведь. Адямиос азьын ушъясько пиналме. Кылсярысь, мамаеным телефон пыр вераськисько, нылы со дыре чай юэ. Мамаелы шуисько: Арина чай юэ, собере ӝукез ачиз ини октэ. Со, конечно, ваньзэ кылэ, бӧрысь кружказэ миськы шуыса вераны но уг луы ни. Умой амал нылпилы поступокезлэсь последствиоссэ валэктыны, чапак та сярысь вераським ведь. Мылыз уг поты вал пиньзэ сузяны. Яблок пушкысь нумырез адӟытӥ но шуи: пиньзэ тань та выллем ик кариес нумыр сие шуыса. Со нумыр щёткалэсь но пасталэсь туж кышка. Со дырысен пинь миськон проблемамы ышиз. Мукетыз ӵектон: косъяськисько ке, пие соку ик пумит ужаны кутске. Юрттэ юмор, серекъян. Школа бере куям дӥськутсэ адӟисько ке, шуисько: учкы, учкы, дӥськутэд пегӟе ни. Но пӧсекъякум ваньзэ серемлы берыктыны чиданы уг тырмы. Милям ужа шантаж. Ураме потӥськом, комнатады чылкыт ке. Мультфильм учкиськоды, урок лэсьтэм берады ӝӧк вылтэс утялтӥды ке. До того шаплы утялтӥсько. Али тодазы но уг вайытӥськы ни, со правилолы пӧрмиз. Вань туж трос пӧртэм педагогической выжыкылъёс, соос туж умой ужало. Кылсярысь, комнатазэ утялтыны дышетӥз Неуберин Давидын сярысь выжыкыл. Кышкыт ведь, вань пазям шудонъёстэ веднаса нуизы ке. Анай лайфхак. Ну, куд-ог дыръя мон тани кутӥсько озьы, что, ну, пырисько ке, ӝӧк вылаз утялтэмын ӧвӧл ке: Слава, кыӵе тон мынам чебер, мусо, но эшшо но тон мусо но чебергес луод, тазэ утялтӥд ке та ӝӧк вылдэ. Ну вот сыӵе кыӵе ке но кинлэн ке сыӵе кылъёсын пӧрме, зэм шудоно, учконо, мячез но зэкесь, бадӟымесь, опытный вань, бен ведь. Валано, мар вераны. Картэлы но озьы ик шуко. Картлы куд-ог дыръя даже приходится. Кыӵе тон мусо но чебер но. Тау кариськом туннэ куноосмылы, тодады вайытӥськом, ми дорын вал туннэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналист Вероника Ваулина но 255-тӥ номеро садысь психолог Зоя Михайловна Кутявина. Туж бадӟым тау, нылъёс, туж мыным кельшиз вераськеммы, о, прямо лул-сюлэмы ик мынам бугыртӥськиз. Тау асьтэлы, ӧтемдылы, мыным но вал туж тунсыко. Пусъеммы потэ, таиз выпускмы милям та сезонамы вал берпуметӥез. Оскиськом на, проектмы азьланьтӥськоз шуыса. Туж бадӟым тау кариськом вань экспертъёсмылы, кудъёсыз ми доры ветлӥзы, куное вань удмурт кизилиослы, кудъёсыз вуылӥзы ми доры, шедьтӥзы дырзэс. Туж бадӟым тау вань кылзӥсьёсмылы, мылкыдъёстэс верамды понна, кылзэмды понна, юанъёс сётъямды понна. Нимысьтыз бадӟым тау нылпиослы, кудъёсыз пыриськизы передачаямы, соос туж шулдыртӥзы милесьтым подкастмес. Оскиськом и пумиськом на но, вераськом на анай-атайёсты сюлмаськытӥсь югдуръёс сярысь. Анай-атайёслы удмурт подкаст.